ladak non litum kerja ke dilai lo si ladak nilitum program hang di sisi kidang bom lapen non litum long youth secretary da lo sel singbe lapen ladak borjan long vice president risoteron da lo lapen members non amat si nilitum kibang jil tarik trainer camp labang swachik lu nilitum dak borjan constituency mate borjan ha warlong PPHLC mass joining program bi ponji si ong dung arat la borjan along kaprek a political party phani kya hai atu jasemet APHLC phani nga chekte tum an bagen nilitum arang tum an teng konpo lapen kado kabya kaprek a party phanda ing habing udang nilitum party lo nang chera pa situ tu japan lapen lahen lo APHLC ke tribal mate inglong akhai hem tun binong lo lasi la so hem tun pilo ibang pece pan sili tun sendiri lasi pining pini ben dak serwo ko arang tun cengkon ko lapen mandean kumparan itu pitang ko bangso apa masa itu an lasi borjan arat awar teman anda me kyong tung inglong akhai itu garu du lapen 51 ka do posi tada ong dung karbiatum apen ceng lok lo lasi nilai tu mahin pen kacening rike lahan lo lasi na cetong tu kerja pak lahan lo kadom